Ni, ambiak jariang mah, Ibu. Ah, masih ado tu. Ambiak dipik ciek lai. Yang patang sampai. Eh, Om. Lai dah baliak ni. Oh, kayaknyo indak. Lai. Kalau 5.000, lai ado ciek. Oh, betul, indak ado nan warna abu-abu. Dapat ado, dapat ado. Lampai. Iya. Ciek. Dulu. Ayo, pilih lah. Eh, ciek. 5.000 lai. Iyo. Bara tabuang 5 kilo, Pak? Iko, sapo 110, ah? Awak punyo tabuang, kan? Iyo. Iko kosong ko. Iko isi di muko tu, ah. 10 kilo, eh, yo, 5 kilo, yo. Iyo.